Nyob zoo rau hnub tshiab no, es hnub no kuv yuav mus nram kuv tus niam laus, kuv yuav mus txiav tsob paj, tsob tshuaj uas kuv qhia qhia rau nej hais tias ntxuav plaub hau hle no na yom, es ntxuav kom cov plaub hau ntev no na, es kuv yuav mus txiav tsob tshuaj ntawd coj los ntxuav plaub hau na, es nws twb tawg tawg paj lawm, nws tawg tawg paj lawm ces kuv yuav mus txiav tau paj coj los rhaub ntxuav kuv lub taub hau, ntxuav kuv cov plaub hau kom nws ntev ntev na yom. Es kuv yuav los coj nej nrog kuv mus txiav paj coj los ntxuav plaub hau na. Qhov no yog kuv nyob saum kuv lub tsev, kuv yuav los coj nej nrog kuv mus saib paj, mus txiav paj na yom. Es nws nyob hov deb thiab na. Peb tej tsev ces ziab li ziab tshuaj, ziab li ziab pob kws li ntawm nej pom no xwb na. Kuv tus me txiv caij tsheb los txog ntawd thiab na. Kuv yuav nqes qhov no lawm hauv na, hnub no ces tshav ntuj nrig. Tsam no yog 7 teev sawv ntxov na. Kuv yuav coj nej nrog kuv mus es mus de tshuaj los ntxuav plaub hau na yom. Tshuam kev loj na. Mus tshuam kev loj lawm. Nej nrog kuv mus, kuv yuav mus tso tshuaj na yom. Kuv yuav mus tso tshuaj puag nram kuv tus me niam laus na. Hmoob caij caij tsheb mus ua teb. Peb lub zos ces zoo li no xwb os. Peb lub tshav npoov. Lub tshav npoov yog lub no. Lub tshav puam es Hmoob ua si yog lub no na. Ntawm no yog ntawm peb plawv zos na yom. Ntawm peb plawv zos. Kuv muab tsom rau nej saib na. Kuv tuaj pem no tuaj na. Kuv tuaj pem no tuaj ces qhov no yog peb lub plawv zos na yom. Yog peb lub plawv zos na, lub no yog lub tshav pob, lub tshav npoov na. Es kuv yuav mus qhov no rau puag nram ub os. Deb deb tsem tsawv thiab na, nej caum kuv mus saib seb tsob tshuaj nyob qhov twg li na. Me qab es cas koj nim dhia dhia ua kuv ntej thiab os. Kuv yib tuaj yuav xua. Yuav xua mus pub npua. No yog peb lub plawv zos na. Peb lub plawv zos Hmoob, lub zos deb deb, lub zos nyob ntev ntev, ib lub zos ntev deb li no na. Ub, kuv tus nyab Yaj Sua Vaj nyob ntawd sab. Ua hmoov zoo tshaj tuaj ntsib kuv tus nyab Yaj Sua Vaj nyob no. Ib tug me ntxhais nyob ntawm no yom. Lam mus de tshuaj nram tais lawv ib pliag. Hmoob caij tsheb. Saib na, kuv yuav mus lub rooj vag no rau tom lub tsev no. Kuv yuav mus lub rooj vag no lawm tod. Qhov no rau nram no yog kuv tus niam laus lub tsev na. Kuv tus niam laus cog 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 ib co qhiav no zoo heev li ib tsoom phooj ywg. Kuv tus niam laus cog ib co qhiav ntawm no zoo tiag tiag thiab na. Kuv tus niam laus lub tsev yog lub no na, ho lub no yog peb lub tsev tshawj na. Peb lub tsev tshawj uas kuv sib muab tsom tsom nej heev na. Es kuv yuav coj nej mus hauv no lawm nrad. Mus de tsob tshuaj nyob puag tom no, tawg ib re paj puag tom no na yom. Ib tug me qaib qus nyob saum no sav. Ya tsaws puag saum no. Nws ya cuag li xwb na. Lub no ces yog peb lub tuam tsev pe hawm Vajtswv na yom. Peb lub tuam tsev uas peb tuaj tshawj ces yog lub no. Yog lub no na. Nws kuj ib lub loj loj ntev kawg, ntshe muaj kaum ntau thwv ntev thiab os. Muaj kaum ntau tshim ntev na yom. Lub no peb lub tsev tshawj na. Es kuv yuav coj nej nrog kuv los mus no rau tod, los mus saib tshuaj na. Kuv yuav los mus de tshuaj na, de tsob tshuaj uas thaum ub kuv tuaj tsom tsom rau nej saib na. Kuv muaj ib co thiab os, kuv muaj ib co ntau ntau pem tsev os tab sis nws tsis tau tawg paj es kuv yuav tuaj de niam tais tsob no tau paj coj mus rau kuv ntxuav plaub hau na. Tsob no mas loj tiag tiag ib tsoom phooj ywg. Tsob no mas loj loj li, nws loj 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 li ntawm nej pom no na. Nws loj loj, nplooj mas dav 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 cuag tej nplooj ntse qhwv ncuav na yom, nplooj mas dav npaum no na. Nws loj loj thiab nws zoo tshaj plaws na, nws siab tshaj taub hau lawm saud na. Nws siab li ob tshim, siab li ob tshim siab na yom. Nws tawg ib taw paj zoo nkauj ntawm no na. Es kuv yuav muab tsom rau nej saib. Yuav muab tsom rau nej saib na yom. Nws tawg ib tau paj zoo nkauj li no na. Nws tawg ib tau paj zoo nkauj li ntawm nej pom no. Es kuv yuav muab tsom rau nej saib na ib tsoom phooj ywg. Tsob tshuaj no mas tos nws zoo tshuaj heev los nws yeej tawg paj tau zoo nkauj tiag li na. Nws tawg ib tau paj loj loj, nws ua ib tug kav loj loj li no hauv cov kis nplooj no tuaj ces nws tawg ib tau paj zoo nkauj tiag li na. Tawg ib tau paj zoo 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 nkauj li ntawm nej pom no ces kuv yuav tuaj de tau paj no coj mus ntxuav kuv tsob plaub hau. Ces kuv yuav muab tsom tsom rau nej saib na yom. Nws zoo nkauj tiag li na. Tseem tshuav ib co nws twb tsis tau tawg na. Cov uas txiv qaum zom zaws no nws tsis tau tau tawg na yom. No nws tsis tau tawg na. Zoo nkauj tiag tiag na. Nws tawg paj tau zoo nkauj tiag li ib tsoom phooj ywg os. Me ntab me muv nim ya cuag li tuaj ntsauv thiab na. Es kuv yuav muab tsom rau nej saib. Ob hnub uas kuv tsom nej saib ces nws tawg ib tauv tab sis nws twb ntsws tag zaus tag lawm na yom. Zaum no nws rov qab tawg ib tau ces zoo nkauj tshaj plaws li ntawm nej pom no ces me ntab me muv ya ya tuaj ntsauv li no na. Es kuv yuav muab tsom rau nej saib. Nej los caum caum kuv, nej los saib os. Tej me dej tej me tshuaj no ces kuv qhia rau nej tias thaum uas nws tawg paj no ces nws cov kua txab tshuaj uas zoo zoo tshuaj es nws mus nyob rau tauv paj lawm na yom. Nce mus rau saum tauv paj mus yug tauv paj lawm ces nej de tauv paj coj los ntxuav coj los haus ces nws zoo heev dua li uas nej mus de cov nplooj cov kav lawm thiab na. Ho yog thaum uas nws tsis tau tawg paj no ces nws cov txab tshuaj uas zoo zoo tshuaj tseem nyob rau hauv cov nplooj no na yom, nyob rau cov nplooj nyob rau cov kav no na. Ho yog tias hnub no tes cov tsis tshua xis neej kuv txhawv txhawv qa, kuv pheej kho kho qa los nej txhob xav li cas na ib tsoom phooj ywg na. Thaum nws tawg paj lawm ces nws cov txab los nyob rau tauv paj no yug tauv paj lawm na. Ces yuav de tauv paj no coj los mus rhaub ntxuav plaub hau ces yus cov plaub hau ntev ntev zoo thiab yus cov plaub hau kheev kheev hlob, cov plaub hau ntev ntev zoo. Ho yog yus ntxuav ntau ntau yam tshuaj ua rau tsis haum tshuaj ua rau yus cov plaub hau, yus lub taub hau pheej txob txob khaus khaus es nws pheej, cov plaub hau pheej hle no los yus muab kiag cov no ntxuav ces nws tsis khaus tsis txob li lawm na, ces nws tsis hle na yom. Thaum twg nws txob txob yus lub taub hau khaus khaus yus lub taub hau ces txawm yog nws yuav hle ntag na, cov plaub hau yuav hle ntag na. Ces thaum twg yus hnov zoo li muaj ntsis txob txob ces yus cia li mus txiav kiag tsob paj no, yog nws tawg paj ces txiav tauv paj coj los rhaub ntxuav, ho yog tias nws tsis tawg paj ces txiav kiag cov nplooj na yom, txiav kiag cov nplooj coj rhaub ntxuav na. Ces nws tsis khaus li lawm na, ces nws cov plaub hau los tsis hle li na. Ho yus cov plaub hau los nws kheev kheev hlob, yog yus ntxuav cov no ces nws kheev kheev hlob ho nws ntev ntev zoo li na yom, nws ntev sai sai na. Tsis yog hais tias yog tim li cas es yus plaub hau ho hle na, tab sis yog yus ntxuav ntau ntau yam tshuaj ntxuav plaub hau ces nws tsis haum cov tshuaj, nws tsis haum cov tshuaj ces nws hle xwb na yom. Es yus muab cov tshuaj no ntxuav daws xwb na. Tab kuv qhia rau nej tias tsis yog tias rhaub kiag cov no ntxuav na yom. Yus xuas tshuaj ntxuav na, yus xuas tshuaj ntxuav, xuas tshuaj ntxuav plaub hau ntxuav kiag kiag tag ces yus mam li muab cov no ib nyuag phiab daus zaub li cov kua xwb na yom, es yus muab rhaub tau txias txias na ces yus mam muab yus cov plaub hau tshem kiag rau saum ub. Yus muab tuav siab siab, qaws siab siab rau saum ub ces yus txhob pub cov no ntub yus cov plaub hau, es nws thiaj tsis txhav na yom. Yus cia li muab cov kua tshuaj ko ywg twj ywm rau yus lub hauv paus plaub hau, kom ntub yus lub hauv paus plaub hau cov tawv taub hau ko xwb ces nws zoo lawm na. Tsis tas hais tias muab cov kua ko coj los ntxuav tsuag tsuag na yom. Txawm yog muaj ntau ntau es yus txeev cov kua ko coj los ntxuav tsuag tsuag los yeej tau na. Ho yog tsis muaj ntau ntau no los muaj me me xwb los yus muab ua ib phiab txawb tseg ces yus ntxuav tshuaj tag nrho ces yus muab cov plaub hau qaws kiag siab siab rau saud ces yus txhob pub cov kua tshuaj no ntub cov plaub hau es cov plaub hau thiaj tsis txhav ces yus muab ywg laws rau cov hauv paus plaub hau hauv yus cov tawv taub hau xwb ces nws yeej tau lawm na yom. Tsis tas muab ntxuav na, muab ywg kiag lub hauv paus plaub hau kom nws ntub hauv xwb ces yeej tau li na. Es kuv muab tsom tsom thiab thaij thaij no nej saib na, kuv twb thaij peb zaug nej saib lawm na, tab sis zaum no yog kuv tuaj de coj mus ntxuav kuv lub taub hau thiab ntxuav kuv cov plaub hau uas txob txob khaus khaus ntawd ces tauv paj zoo nkauj heev ces kuv lam muab tsom tsom no rau nej saib xwb los nej txhob xav li cas na ib tsoom phooj ywg na. Nej txhob xav li cas es yog nws zoo zoo nkauj kuv lam muab tsom rau nej saib xwb na yom. Es nej txhob xav tias ua cas kuv niam muab qhia rov qhia rais los sis niam muab qhia ob peb lwm no na. Twb yog kuv tuaj de ntxuav kuv plaub hau es kuv lam muab tsom rau nej saib xwb na. Es kuv kuj muaj lus ua tsaug ntau rau nej cov uas nej ho los caum caum kuv thaum pib mus txog rau thaum xaus thiab na yom. Es kuv muaj lus ua nej tsaug ntau na, peb sib ntsib li no xwb. Yog tias muaj sij hawm ces kuv mam ho rov qab los ntsib nej dua saum no na. Nyob zoo os.